L'histoire est vêtue de noir, accompagnée d'étoiles aux mouchoirs trempés. Des nuages anxieux ont emballé le ciel tout triste. L'éléphant barille son deuil en ce jour si morose. Du nord au sud, de l'est à l'ouest, de Séguéla à Bobo, chaque rue porte une tache de son amour inconditionnel. Homme de charisme, ministre dévoué, travailleur acharné, notre baobab a trébuché. C'est pourquoi notre terre est vêtue d'un noir, accompagnée d'étoiles aux mouchoirs trempés. Des nuages anxieux ont emballé le ciel tout triste. L'éléphant barille son deuil en ce jour si morose. Il est vrai que vivre, c'est emprunter le chemin de la mort. Mais celui qui meurt en combattant ne meurt pas. En fait, il donne une valeur à la mort. Ivoirien, ivoirienne, le baobab de Séguéla tient sur ses racines. Le Nussi d'Abobo vit encore. Le Pépé de la Chine, le Golden Boy, Monsieur le ministre Ahmed Bakayoko n'est qu'en voyage. De sa nouvelle destination, il veillera sur les couleurs orange, blanc et vert. Le ciel lui offre une occasion de devenir un ange pour mieux servir sa patrie. C'est pourquoi ce soir, moi je dis qu'on ne dira pas paix à son âme. Non, ce soir, nous, on ne dira pas paix à son âme, nous. On dira bon voyage. Bon voyage, homme d'État. À jamais, vous vivrez dans nos veines. Je vous remercie. Merci.